Hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon angni EKH Garo Vlog video-na. Dakeming ripengrang, da·alni video-de special mo. Special inode uan da·alde chinga git record ka·na am·enga mo. Da·alde anga an·tangba git record ka·gen aro angni ada donga, iaba git record ka·na am·enga nokon mo. Unigimin angaba biming baksa dakpartina re·angna am·enga da·alde mo. Aro anga an·tangba git record ka·na am·enga. Maina inoba angni bang·bata ripengrangan angko sing·atronga, maina da·ororode git record ka·jaenga ineba mo. Anga an·tangba ripengrang git record ka·naba somoi dongja, git compose ka·naba somoi dongja. Dakeming jebongbo da·ororode anga git record ka·na am·telaengjok mo. Angni gitok sur namja ong·oba. Dakeming ripengrang, na·simangna anga mesoketgen, badiao anga record ka·gen aro badia studio mo. Anga na·simangna joljol video-ko mesoketgen aro ripengrang video-ko skip ka·gija na·simang niangbo mo. Unosa na·simang ma·sigen aro na·simangna anga special border-ni singer-koba anga mesoketna mo. Iade bang·bata salon gospel-rangko ring·ronga. Angni jawa gipin ong·ja, angni adaan uaba mo. Unigimin na·simangna ua singer-koba na·simangna mesoketna mo. Unigimin studio-cha re·angjokon ba sokangjokon na·simangna mesoketna. Hai video-ko joljol niangna skip ka·gija. Let's go and watch the video. Ripengrang, ian da·o chinga studio-na sokbaha. Ian dakeming ia studio-ni biming Sur Batiang mo. Da·alde chinga git record ka·na am·enga, ada aro anga. Dakeming da·o ia singer-ba sokbajokkon ia. Ia sokbajok ia. Aio namtokengakon mo. Angni ripengrangde gimikan namtokenga ine aganenga. Dakeming ada, da·o nang·ko anga mingsa sing·atna. Na·a da·alde git record ka·na kengama? Hawaichim, da·sale chinga git record ka·na iba. Indiba ande uan pangna da ande gospel gitkosa ring·rongbataba mo. Okay, okay. Unigimin da·sale ande uan election gitkosa ring·na iba jok, maina ge·gni angko honor ka·na iba no. Okay, okay. Badia party-na? Chingade ian, chingade ong·ja, mista ande uan NPP-ni gitkosa ring·na am·enga. Okay, NPP-na mo. Mamungja, dakeming singer-rangde je party-naba ring·na man·aia mo. Je party-naba invitation ong·ode, git ring·na man·aia mo. Congress-naba ong·bo, NPP-naba ong·bo, je BJP-naba ong·bo mo, git ring·na man·aia. Dakeming nang·ko all the best ra·etenga, aro ripengrang adakoba comment-o aganetpabo, all the best ra·etbo mo. Jedakode bini git ring·arang namchina, aro mikkangchi aro namangchina mo. Ian dakeming ada, angni channel-ni giminba maikoba aganna sikengama na·a? Hawaiba, telben angni sing·ani gimin jangcho. Beben ripengrang, na·simangba ia angjingni channel-koba subscribe ka·atbo. Aro ua uno step-ba donga, bell icon-ni agana mo. Uko step-na ka·sape gualpanabe ne. Na·simang pilakon uko step-achicha, bini channel-ba grow up ong·rorogen mo. Uni gimin iakosan anga na·simangna aganatna namnika. Mitelbea. Okay. Bye bye. De, mitelbea ne, ada ne. Da·ode chinga studio napjok. Dakeming ian studio Sur Batiang mo, ripengrang. Da·o na·simangna anga maiko record ka·enga aro badiao record ka·enga, uarangko mesoketna mo. Iarango maimai bostu donga, uarangko pilakkon aro gimikkon mesoketna mo, ripengrang. Video-rangko nirangna aro bon·e nirangna mo, ripengrang. Ian ripengrang nibo, ian guitar-rangba donga. Iano guitar-rang jemangan dokna am·enga, git ring·mitingrango, uarangba dokna man·aigen. Aro iarango nibo drum-rang donga mo. Gimik bostu donga iano. Iano nibo drum-ba double drum donga iano. Aro iano editing ka·gipa mo. Aro dakeming uachi mastering ka·gipa mo. Iano chiba. Iano ripengrang nibo mo, iano record ka·enga. Ripengrang, da·ode chinga studio-ni ong·kataha, ini ma record-de ka·manjok, ian ada mo. Ian singer ne. Aro uan chinga da·ode record ka·mani uano ong·kataha. Unigimin video-koba anga iano matchotatnok. Unigimin ia video-ko na·simang namnika ong·ode like ka·china aro subscribe ka·china aro share ka·china mo. Unigimin sakantikon mittelbea. Bye bye.